wa none rikwinjize mu gisubizo cyawe umuryango kingu. Haleluya. Biba mambo Hanani ngo yaraza amateka Nikoda. Okay, sawa. Ari mu kazi. Nimuzamura ibikazi. Nimukomere Imana amashimeshi. Haleluya. Hanani yarazi karaktere zande za Saul. Bamurebera muri pasi. Reka nkubwire ushobora kundebera kumutanoga. Gusa ntaramenye no kuririmba soprano. Ariko muri longayi ndi umuconnecteur. Sikipe passe. Ushobora kundebera ku kabingo kwa Gasare. Nari ntaramenye gucuruza. Ariko ntibutsa hano ubu nije ufite account. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo ibyo muri passe tubitindemo. Tinda muri presa kuko Imana nimugera muri Imana ibagura. Amen. Nimuzamu Samba Hey brother Samba da Sans. Hanani aravuga ngo uyu mutipe n'umwisha. Uyu mutipe n'umubandi. Uyu mutipe n'umushinjashinja. Muzi cyo kinyamurengo umushinjashinja. Niwo mubandi. Okay. Hari kategori abantu bavugiramo. Ariko akabana kategori Imana ikureberamo. Reka gusa kurwa abantu bagira season yabo. Imana igutunza urutoke ikingura ibyawe. Bahaye bavuga bakomeza kuvuga bazakomeza bavuga. Ibyawe ukingura yamanutse. Abavuga ibo ntibazareka. Uzasubizwa bavuge. Uzasubizwa basakuze. Tangarije umuntu wese wishiye hano Imana ya Isiraheli ikingura ibyawe. Macho ya Bwana yaona pote. Macho ya Bwana yaona pote. Macho ya Bwana yaona pote. Hallelujah. Ashumuko maitaki. Reka tuanze tugane mu ijambo. Sawa. Muzamuseka mu nzu y'Imana ungisura. Muzamuseka mu nzu y'Imana. Ndio. Muzafunga basura. Hari umunezero n'Imana isiganira. Hari umunezero n'Imana isivuga amakuru. Nimuzamure ibiganza byayo. Nimuvuge ko haleluya. Haleluya. Sema ya. Imana ikurira Hanani inzira kumurira mubwira mu mvugo zawe. Nizo muri season y'abantu. Ariko jewe ni muri season yo guhindura system. Ndio. Reka nkubwire tukora muri system. Iyi izicapa ari kwijuru. System. Shirama gasimba. Mama mutuza. Diagro waguru. Sawa. Imana ikomeze. Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia. Baba haya tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza. Baba Mungu tengeneza njia. Waramusengera. Yuzura umwuka we. Waramusengera. Ahabwa imbaraga. Waramusengera. Yego. Yamabu umuvuga butumwa. Reka nkubwire. Isi nikurebera muri pasi. Tugatinda. Wewe hari ikimana yayikureberamo. Amen. Season yawe ni season yawe. Nta wundi wayivanga. Ukugwanije ijuru n'amatayi. Wopfa vuba. Wanga fomuri. Ejo bundi hari umugabo wambaye ngo naje narakabije kugenda muri vuga butumwa. Ndamubwira ngo mvuka mu bibogobo. Umunsi yampamagaye twari kumwe nawe. Nigeze kwambara ipataro y'ibiraka. Uwo munsi ndi wantabara. Ariko ijuru ngo rikingura umuryango. Vuga ngo zaramanutse. Zaramanutse. Igiye mambo. Sika. Asibra da Safi. Kaida Sambra da Safi. Vertation de Costa. Ijambo rya gatatu bayibandi. Ndangije ijya Hanani. Ngo habone kumuvuganira. Nubona kuvuganira. Uzagera kure. Yego.
nta muntu uza wihagaza muri zose umunsi umwe ngo aramanuka abatangira kumuhiga nawe kuko yahize abandi apandacho mutu ndicho takachovuna ngo arangize yamayo ahungiriye Yerusalemu nduma ngo zimurebera muri pasi ziramubwira ngo uyu mutipe akizituyita akigwatira tabia uyu mucinga akigwatira tabia naho Imana yarayihotoye ndahanuye uyu munsi Imana ihotoye utuntu tumwe na tumwe Hallelujah. Imana ihotoye nimubwira gutya man hotoye ongera ugiruke simvuga izina ryawe iguhotore hari akantu kananiranye igahotore nimubwira gutya vuga ngo Mana hotora vuba Hotora. irashima ikaseti pase telama hilanga ya sikaso ibice icyana n'umurongo wa 26 ugahongo ngo hari mu mugabo witwa Barnaba ngo yamabegera abwira intuma arababwira ngo ntimurebere muri pasi nari mvari aho yariko atanga ijambo nukubatiza abantu bakijijwe kandi ngo barangize barihana none uyu yagiye mu itsinda rya reka kubwire yabaye mwene data amakuru naye ngahe Imana ni kingo nubwo abantu bazaguhunga tizabura kukuzanira umuntu ndahanuye Yego. natabili Dio. abadukurikiranye ngo barandaye ngo ndibakimvugisha bari abantu Nibatinya. ariko abantu Ariko abantu yeme. Nibatinya. abirabe kihugu baribira bakutayemera bamubabira bawe irugweta ifaranga ariko mu magoro boshikuho mugongo nayo tayishi ko nase utabiri umakuba utagabona kiliwo umakuba utagabona kiliwo muti utagabona muti sikibona n'abamvugisha kuri telefone aho wewe Imana yahaye ubwenge iguheza ibitotsi ikaguha na apeti hari abandi babibuze tuzi ko ari abananirwa kurya hari abantu hano muri iyi si babuze apeti bigaza kugenda i Burundi mwivuga butuma bamba tuzanira abana batandatu ngo nda apeti bagira umwana ukomoka mu gitaramo agakomoka mu muntu wataramye yo muri apeti ufite wabuze apeti nawe muzana hure nijuru n'amatayo maze igitaramo uzuburape bibiri rabango inda n'ibiryo n'ijini none wowe ngo ubuze apeti ndabasengera abana b'umugabo yitwa Salvatore w'umurundi bagira apeti iwanje nda numwe no sengera apeti wakomoka kwijuru n'amatayo ukarindiwa kurya kitsara kurukima ndasenze uyu munsi nimba ufite umwana uri mukunanirwa man kimbura umuryango wa apeti abantu barye Fire. Baranaba Imana izane Baranaba ibishawe muri dosiye byananiranye Hallelujah. Manura Baranaba muri dosiye yawe Imana imanura nde Baranaba manufe ramutse mugenzi umubwira ngo Baranaba Imana ige kumanura Hallelujah. ubuzi bwawe mu mashuri yawe Imana imanura nde imanura Baranaba mu rushako kengera panda Allo. Haïbe. banga ya sika Hello Faïbe la Listen. Hey. Visation de tromper la veille basome Mao tayibe ukingu arahari Arahari. ngo abagabo barabuze n'ibakubesha reka twishire mu ijambo ry'Imana nimuzamure ibiganza gira vuga aya makuru sema haleluya sema hey musumu baramanuka bagera kwa Lidia
w'indangare urya uzujya ukeresha cyo nisho kimenyetso cya mbere cy'umugore w'indangare ntazamenye season n'ukunda agomba guteka ibyo kurya mu rugo abantu bakurya kare baza barya bakereshe ariko si mwebwe n'abantu ba South Africa mwabadamu mwa South Africa muri mu kugaburira abantu ibyo kurya mukereshe ibyo sisa bararanga muri hari inzozi nishi ziza ziterwa no kurya ukereshe umuntu ukarya na leta ukasinzira leta iyo ugiye kurya uzamurana neza bahaba gukwega kubera estoma tiyakiriza neza muzabutekera abantu kare nibarangiza barire kugihe nta muntu uzurota nabi yaririye kugihe nta n'umwana uzukomeza kurira yaririye kugihe ariko kumva utwana mu nzu sumenya kuko hari retari yo kuranga ayi mumenye mumuyeke iyo satani ukaenda damuna yepa watashangira Nazagireka nabona kitula besha Nakuteranya mutabere mutakore agabateranya habari za mbinguni muzakiriza Lino sempre la fai Hallelujah Sikasio de tro hayalangala tata hayalanga sika aramanuka ikiswera bongo mama Lydia alikuwa mfanya biashara ya nguo za barafu baada ya hapo alikuwa na moyo mkarimu na alikuwa hodari katika kukaribisha wageni na huyo wagezi wao nyasinzira aje kuranga nu abatarabona mahashi ariko gusangwa akingurije n'amatara indirimbo gusa cyo kugira saa 8 uzabyara impanga nubu niba afite dore ngaho nubu nta n'umwanya afite kugera ije kugera gutese nane niba kubigisha biramureba na bene wabo barabareba je narangije akazi kaje Olá, kasika kuri ukami Ndio. baza ni ngamu na baza ni iki ngamu nimewaletea habari chema Dio asisele telema de yakanga ya sikaso Ovala sime de vas de isita forme Dol ngwaramugaburira ngo gakiza kinjira mu wiwe namba 2 ngo akayagenda genda hari agakobwa kari kahuye n'abazimu ngo ahita kemeye umupepo wari karimo karashwanyagura karagenda amapepo ngo bahita babafata na hehe no muri gereza nababwiye ngo Petero bamushize muri gereza ariko ijuru rireba pari rireba ubwenge yadoya nibazo nimwana nimwe Imana izayemera kugura nabyo impamvu wana ko dutawanyitse bamwe ari hano i Bugande abandi bari Nairobi abandi Ethiopia abandi South Africa byose bimwe ni muri gayi unanji nukuta tuvuga ukuri cya gitoko twageraga tukarema ikosho umuntu w'umusore akamara igitoko cya jinx n'inkoni gusa akamasha muri posho n'ifungo ry'ibitoryi ntaryo yazana ariko hano bunyine siga katagura umuga yakatagura akamaja ahantu mu cyokezo ciki kingo ukabona wakize neza twishimiye ibibazo cyane ariko niri naryo nishuri muze aradushishuye tugene uzi umugabo w'umunyamurenge ngo nturacuma kazi ko abana biri akama yirakaza mu tarasi yazanye avuye mu isoko ya Gatanu avuye mu bidego ndabukiriza mwene wawe umubwire ngo niri naryo nishuri iyi nayo amayirwa ku maduka y'abashi ngo ningabe iyi jeans kandi atagura akamava akaja kuri biduka kukindi kitara cyumushi ngo papa ngo iyi ninga bukira ukamubona bose twese dutonze umurongo ukaba tuba none nimugira mu nimuvuga ngo haleluya Hallelujah barangiza mushira muri garasi yeyo ngo nibarikiza ishuri kwa Paulo na Sila yaho mukishwe banyabashweka amagulu y'amaboko banyababika yaho ibanga bataguluke irabagenda iri yakabesa kenda za bushigi Paulo na Sila banayimba banayuhirwa
Mungu wahindura naho gusumusume ngo Kenya yatubona yewe Kenya yakubona uzi kuhambirwa amaguru n'amaboko ibiboko ariko tipa katolika umuntu w'intsinzi ntazasakura azamenya ifunguzo ze aho ziri reka kuyoba ifunguzo aho ziri ikisomeza kikakoreka inyumvizashi zanaibuka ilo haide safiza fo telelalo mwaide bonde la ni bora tayizawe Matayo sidatizana ngo yarasaze ngo nazabwiriza haririmba none ngende muzawe komeza izawe biraba ngo komeza icyo wawe yakundukira ute ukizakwamuka iriya kabesa kenda za bushigi nibature uyiheruka mu Kanono no mu Kagogo aho mukamumba irashima yama ni mubaka bagera gutya umularizi alilozi yita banamubwira utayite uyishino ugitangazo banamubwira utayite uyishinole banamubwira tugire kuti yamara Mungu wahigulu hatariwe bitika ndi wa mama elo presa fer kangila fa usakuwa kwisha usakugusa mukakama yiruwa munzu gusatahana ko umugore nuha ugenda mucara ufite ubwenge ntukomeye mu mutwe uri gito ndio notanga umunani babadata bukwe kabyara abana abandi barababuze umugore akaje mu cyaro kikaguma mu Matayo wavukiye muri bagobo wataraba Imana uri gito ndebera umwishyara umubwira ngo nawe uri mu kwishara mu nzu cyangwa uri mu kuja gukora Ottantissimo! Oh, vesika. Te de sika sika. Obela sika sika. Foile. Jawa ndo umuko. Sino kwemera umuhungu umusoro kazuko. Ndo umuko. Nuko waba muremure ukabizo. Ukagera n'umusatsi w'irembo. Ukabuza uvuga Icyongereza n'Igifaransa. Sino kwemera. Kubera zanisha ari bumunzu. Byo nishari. Bigira ngo udakora ndakara. Zababwira amakuru. Namukiza mwene wa. Umubwira ngo uzawicara cyangwa uri mu kuja gukora. Musamburi bikazagera komeza. Ngo yarangiye kwiyahura. Bamuheza itangazo. Ritavuye kuri Okapi. Ritavuye kuri BBC. Ritavuye kuri gahuza miryango. Ritavuye mu bwami bw'Imana nabande naba. Baramubwira ngo utayiye. Twashituri hano tukoha wemera ko umuryango w'ijuru kandi ryakinguye nahaguruka tange haleluya singira ibishiwe mu izina rya Yesu Hallelujah! Pema Atukuze baba Oni pastor Gustavo pastor sima ukuraho chakule frank jawo ndi tiduka madame niko kaza uko je byarangoye nacuruje umuntu ndahomba mazere sanga tari byaje kora bushe musoko ya kanuza abaze muri gogobo inyama zose mbizi kubagika yose uyu narabikoze
nacuruje indagara uyu narabikoze n'imjinoro ndazibu abandi ngo bijire mwishimo nico cambabaje kuko agatuza ndagafite imbaraga ndazifite ariko ibyo byose ndavuga ngo turi abantu babiri umugore genda ukora iduka biremeye ubu mfite amatungo noro azikinjira narangiza kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kutokana na mama yake Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Pastor ngono kuragira indama indama bani Vite paroisse yinjiramo abantu 800 kagira n'izindi paroisse star kusiba bakuchana lazima nitubike kweli kwa Mungu 21 kuri YouTube yanje naje kuretira $1 kwiduka keje mu bitungo akeje mu mirimo reba mwene wangu umubwire ngo uziko umuryango wa kingu yariko n'ubu nturabimenye ya umuntu wogira amaboko ukagira akanwa ukagira amaso ya ndamanutse mwishamba musamuri bikaza muri kabapepera nimba tuti nimuvuge ngo haleluya waremera arakiza nusoma kuri 16:40 ngo bagarutse niho bakiriye kandi ni lidi sponsor habuze mind ya zabivugesha urugi rwiki rwubwe kesho nitatangaza muzazi ngiye kugera ku magambo kwasomye kugira ngo tuzasirire hanyuma ko bari kintu musumbaza kuvuga sikizi yanabivuze mu mvugo ngo ngo haraba nibindi sinzi byo bintu ariko mukayambuye ngo mbasenge kandi ndabasenge yego ngabahunira Amen. tuwe kabatunga ikibazo yego utunga gusa sinzaho gusa ugitunga ni muzamu nimugere muti dutange haleluya sita gitangire kwihinda cyone ni muzamu ribika kesa samba haleluya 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 basomye amagambo y'Imana muri Samuel wa kabiri umugabo witwa Dawudi wari ufite ibintu 8 ndavuga bitatu nimugere ikintu cyambe ngo baramutaye ndi yatima icyakabiri baramwibagirwa ndibagirwa Imana icyagatatu tiyati bikoresho yego ndamukiriza mwene wanyu umubwire ngo ibikoresho uracyabifite ibikoresho uracyabifite kuko basa kuzipendo kandi umuntu utusanga ayo kuzipendo
Sifa. Esimeri safo. Isijiza kubahira urusaku. Dunia haitakukubali kwa kelele. Ndio. Bali dunia itakukubali kwa historia ya kazi umefanya. Warangise ngo bamutamwita mwintama mwishamba ngo akora ibintu bitatu. Nimuzamuri bigaza. Samba kendo chamber kangala. Sika. Kaya sika so. Hitatika safo sans. Ngo yichija. Leaders of Askela. Ngo warangise ngo yandika. Ngo bashira muri archive. Ndio. Ditite passe. Icyakabiri ngo yichidu. Arandika. Attention n'umuntu uzi kwandika. Umuntu wandika wese azakomera. Yego. Ariko nubona n'umuntu katunga abakristo bataza bandika inyigisho. Bajane prayer mountain masayini. Ubamarane imisikiri. Cyakora ndizoshoboka kubera ko kumuti. Si wacu gigahororo. Ngura bajana musi y'igiti 10. Chinani. Okay. Barangise yandika amateka. Namba 3. Tukifuza kwisi. Imenya amateka ya utararema amateka. Sitaka dunia ijue historia yako na haujaumba historia. Ndio. Irashima. Yego. Sike pakse. Osika. Nimuzamuri bikaza. Sema hey. Chaga tatu. Wamenya kujera igihechi. Muri mundagira season. Hari igihe kwigaza tugara mu materaniro jewe na Revera Kabi. N'umugabo witwa Bishop Karege yaho baziga. Mwene jama. Muzukuru wa Sehunje. Bakatwishaza batwicareka bavuga ngo nabandi amahizi nabo baje. Tukama dutuza. Kuba ngo musi ijuru zadupatisha. Bas. Ifunguze bas. Niba yigwa ubundi abakinyi iyo baguhaye umupira nubwo kubita cyane uri hafi ya ukiruki uzumano ariko iyo ugize uja kure bakubita ukagera bamanuka hano ukawuzamu ko bas manuka ukakubita bintu bigenda insha no mumana nimuzamuri ibiganza nimukomere Imana amashimeshi cyane. Hallelujah. Amen. Akasubiri mu Imana ndizagukomeza itagukomereje muri season ya. Amen. Amen. Baza ni ifunguro rye. Yego. Iri ni ifunguro Ni rya ifunguro. ijambo ry'Imana. Hakika ya Mungu. Yego. Ipe macho nione nimuvaho. Tugia kwa. Sawa sawa. Macho! Ipe macho nione. Sawa sawa. Amakuru naye ngaye. Igihe kigeze. Ikora ku muntu. Uzakomera ntangizirigize. Imana izikoresha. Yamikora kuri Samuel umuhungu wande. Mama na alipanda Silo. Nione Mungu wa mtoto. Retare kubyara kwa mama nyina wa Samuel. Ko Samuel ari uwoja gusiga Dawidi amavuta. Okay, hariho bimwe bitinda kugera ku bisubizo byawe. Ukazuri. Burya hari ishuri rimwe Imana gushiraho kugira ngo uzamenye gukora economy, economiza ibintu. Nayo bigusuka ubunyine. Yo. Kandi nabona mureki. Pima mambo. Ndahanuye muri uyu munsi. Aho. Nimugere muri. Imana iguhuza n'umuntu uramukanya uzanya amakuru yawe. Ndio. Imana iguhuza n'umuntu uramukanya. Aho. Iguhuza n'umuntu uramukanya nawe. Uzanya amakuru yawe. Iguhuza n'umuntu uramukanya. Pekesa. Metanda la koloboka. Umeze neza. Muri siba. Yego. Nubona abapastor basiya bahunga igitara. Bagahunga n'amateraniro. Tubavugisha. Kuko bagira akazi kenshi. Kugira akazi kenshi. Wowe abantu umuvuka mugahwera undi uvuka iriya Imirimba. n'abandi mu bibagobogo na karaktere bagira turi bihumbi. Bibiliya yambuye ngo Samuel abwira Imana ngo singende ni season ya Saul ningenda aranca umutwe. Imana iramubwira ngo ugendane n'iyi phrase niba kubazo wabwire ngo ngiye gutamba ibitabo. Imana nivuga nawe uzavuga ukingura araha. Imana ikohereza umuntu uja gukengura ibyaha. Aho. Hano uyu munsi wa none iyi tu nimuyandika iyi tariki iyi tariki bamwe gusa ngongero nanje ijuru n'amatayo ndi mukanibagirwa. Ndio. Ko musetse
bayi muzagende neza bona hano nje bamenye narivuze ngo kumusetse bayi muzagende neza kwa ngoma ndisa twiyemera ye umva Daudi ngo ahura n'imisozi ibiri aho ahura n'umusozi wa mbere w'abamowabu abamowabu bagiraga imana yitwa Kimoshi imana ikurinde Kimoshi yesite pasi kekesa Ndio. Kimoshi yagira karakteri zitatu iyo abantu batagiye kwayura mu gitaramo bashaka kukarangiza nimuzamure ikiganza nimukomere imana amashimeshi Haleluya. cyangwa misiri basha
Hallelujah. Kaila sita banda. Otasika fosim. Kilari masika. Bonde la compra desafisanski. Abamu abarabahita. Basomye umugabo witwa Yehudi. Ni muzamuri biganza. Taramuvuga. Ngo abagori Goliyati ngo arasara n'Abafilisti. Dawudi aravuga ngo aho nakoreye. Igikorwa ngomba kongera amateka. Ndio. Tukakora amateka amwe. Nugera Kayori kora amateka. Ndio. Nugera Amerika kora amateka. Nugera Australia kora amateka. Aho uzagera hose hariho season yawe yo gukoreramo amateka. Ni muzamuri biganza.